Omicìdiu erisero in Orane. Sa vìtima est Tonino Pireddu, operaju de trintot'annos isparau in buca 'e janna. A indagare sos carabineris de su Cumandu Provinciale de Nùgoro e de s'istatzione de Orane, coordinados dae sa Procura de sa Repùblica, chi at porrogadu sos familiares de sa vìtima e àteros cumpaesanos pro cumprèndere sa resone de custa violèntzia contra a un'òmine chi totus descrivent bonu e innedda dae ziros metzanos. E puru in su mese de Nadale l'ant brusiadu duas màchinas pròpiu suta 'e domo. Iscunnortadu e aturdiu su sìndicu de sa bidda, Marco Ziranu, pro unu fatu chi ghetat pore a totu sa comunidade. In Cussizu regionale oje ant presentadu sa proposta de leze pro s'istitutzione de su marcu OSG, Orìgine Sardegna Garantita, unu sistema chi cheret assicurare calidade, traciabilidade e trasparèntzia de sos produtos ìticos e agroalimentares sardos. Unu de sos obietivos de sa proposta, a òpera de s'ex assessore a s'agricoltura e cussizeri regionale Gianfranco Satta, est sa tutela de sa pisca prus minore. Sa prima aplicatzione de su sistema de garantzia at a pertocare sas resursas ìticas prus dèbiles, che a s'eritu de mare, previdinde su firmu biològicu a intrèveru, e s'aligusta chin s'istitutzione de sas òasi pro su ripopulamentu. Pro s'atuatzione sa norma previdit unu programma de isperimentatzione de tres annos e unu finantziamentu de duos milliones e otichentamiza euro e s'òbrigu de aderire a su marcu pro totu sos piscadores chi òperan intro sos bintiduos chilòmetros dae sa costa. Sa proposta l'at sutascrita totu su grupu consiliare de su Partiu Democràticu e custu manzanu chin s'ex assessore chi oje est in su grupu mistu bi fit Antonio Satta, presidente de sa Commissione Atividades Produtivas de su Partiu Democràticu. Diat pàrrere chi su PD siat prontu a l'acollire a s'ex esponente de sos progressistas chi pro como non cunfirmat. Dae sas minas de sos Enattos in Lùvula a sas fronteras de sa fìsica cuantìstica, Sardigna Chircas pùblicat unu bandu de bator milliones de euro pro fàghere intrare sas impresas minores e mèdias locales a sa filiera de s'Einstein Telescope. S'obietivu est de fàghere diventare sas impresas de su territòriu fornidores ufitziales de su riveladore de undas gravitatzionales prus mannu de su mundu, Un'ocasione pro isvilupare cumponentes e tecnologias prontas pro las esportare a su mercadu globale de s'arta tecnologia. Su bandu finantziadu chin fundos europeos previdit contributos a fundu pèrdiu pro pacare personale tècnicu ispecializadu, comporare machinàrios e consulèntzias avantzadas. Su bandu l'an ammaniadu chin s'azudu de sos iscientziados de s'Istitutu Natzionale de Fìsica Nucleare, paris chin sa cabina de regia pro s'Einstein Telescope in Sardigna. Carmen Atzori, diretora generale de Sardigna Chircas, at sutalineadu chi sa punna de custu bandu est de fàghere diventare sas impresas nostras protagonistas de custa rivolutzione, capassas de isvilupare tecnologias de frontera chi s'an a pòdere aplicare a sos Enattos ma a su matessi tempus esportare in totu su mundu. Pro faeddare de su progetu de s'istàdiu nou de Casteddu, pessende a s'issèperu de sas chimbe tzitades italianas chi an a ospitare unas cantas partias de sos europeos de su duamiza e trintaduos, su Casteddu e s'assessore comunale a s'isport Giuseppe Macciotta an picadu parte a un'addòbiu in Roma chin sa Uefa e sa FIGC. Sas candidaduras in campu sun ùndichi, Roma e Torino sun a puntu bonu, restan tres postos de assignare. E dae s'addòbiu arribat una cunfirma importante, su progetu de s'impiantu nou, prus de trintamiza postos, modernu e sustenìbile, est de sos menzus in valutatzione. Sa FIGC at a deper cunsignare sa lista a sa Uefa intro su trintunu de trìbulas de su duamiza e bintises, pro la ratificare intro Santu Gabine e pro abarrare in lista sos traballos diant deper cumintzare intro su mese de martu de su duamiza e bintisete. Prima però si depet aprovare su pianu econòmicu finantziàriu, a pustis sa decrarassione de interesse pùblicu in Cussizu Comunale e infines sa gara internatzionale pùblica. Palatu Bacaredda at assicuradu chi an a publicare su bandu intro su mese de làmpadas. Ma est pretzisu a isòrbere duos nodos de su pianu presentadu in Nadale dae sa sotziedade de su Casteddu. Su primu pertocat su cànone chi at propostu, a s'annu, de chimbantamiza euro. chi su Comune non cussiderat adeguadu a su valore de s'òpera, su segundu est sa richiesta de su diritu de superficie pro chimbant'annos. S'amministratzione però dat sa disponibilidade petzi a una cuntzessione de impreu, una chistione chi pro s'assessore Macciotta si podet isòrbere in unu mese. Su centru istòricu de Tàtari est prontu a mudare grista e a cumintzare dae unu de sos bichinados prus dèbiles, s'àrea intre San Donato e Sant'Apollinare. Su progetu balet noe milliones de euro finantziados dae su programma natzionale Metroplus e Città Medie Sud ventuno ventisette. S'obietivu est de torrare a nou muros e fatzadas pro fravicare unu benidore nou. Su primu passu est achirire e recuperare sete fràvicos dirrutos, oje sìmbulu de abbandonu, chi s'amministratzione comunale ghiada dae su sìndicu Giuseppe Maxia cheret fàghere diventare presìdios de innovatzione sociale.